Good morning, mwadzuka bwanji konse kumene muli mamawa uno. Anyway, pano tuliso ndi message so uthenga ndi analysis ina yochokera kwa Rich Dad Poor Dad. Rich Dad Poor Dad. Amene dzina lake ndi Robert Kiyosaki. Amene timamutchula nthawi zambiri pano pa komanso timanena kuti amene ndithu mabuku ake ofunika ndithu kumawerenga ndikumaona kuti muli zotani. So mkulu ameneyu wabweranso ndi analysis ina imene akuyankhula. Akunena kuti this is not conspiracy theory. Akuti izizi si nkhani zongoti zongomveka komano zokuti zilibe chilungamo chenicheni iyi ndithu ndi New York Times ndi amene anapanga investigate nkhani imene tikufana tikambe panoyi. So akuti choyambirira nkhani inali yonena kuti pa mamawa cham'ma 11 o'clock, right, February. Nkhondo yotsana yambike yona pande kuti pacha nkhondo inambika pa 28 February. Not kuti nkhondo exactly komano uchigawenga uchifamba umene Americans anachita pa 28 February. Komano sipano apa panali mamawa wa 11 February, right, 11 AM pamene ndithu Netanyahu anapatsidwa ndithu whiskey kumwelera kenako anazapita ku situation room kwakhala mene kuchako face to face ndi ndani, ndi president wa dziko la United States of America komanso ndi akuluakulu enanso mu situation room ija. Kamene kalumu kaka ndi kalumu kamene kamakhala amene kuyang'ana za security, si room yachibwanabwana and room ili kangolowedwa ndi kuti nkhondo zonse zita nkhondo ikuyamba chanja amene uli alwakali mutimo mmene machita kuti mu situation room. So Trump anakhala exactly direct, anakhala opposite, right, moyang'anizana ukunduku moyang'anizana ndi Netanyahu. Komanso mbali naye kunali Mossad director dzina lake amachidwa David Bani, komanso ma officials ako military ako Israel. So anali busy creating visual of war time, like kupanga visualize kukhala ndi skin chija ndikuma lozera nkuma kampanya ngati business meeting mukudzoka kalibu nabwino zimene zimachitika mu situation zimene zimachitika mu situation room. So ali mene muja izi zimene Netanyahu anazayamba nso pano presentation yawo zimene abweretsa kuzipanga present kwa Trump. So anamuza izi choyambirira anamulonjeza malonjezo okwana 4. 1 actually inali 90 minutes, right, inali 90 minutes imene anakhala mene choyambirira anamuza zinthu 4 koma choyambirira chinachonena kuti mabomba airanacha atha kuwonongedwa amenacha wose kuwonongedwa fewaja udali ya mabomba ballistic missiles atha kuwonongedwa amenacha osadandaula Trump zimene ndikukuza apazi nzabwinobwino kwambiri zabwino. So komanso within weeks, mawiki mabomba ayana atha kuwonongedwa mawiki amenacha. Netanyahu ukuza Trump. Number 2 anazaya mphakuno kuti boma litha kufoka, dziko litha kufoka to the point kwa size yakuti all over Strait of Hormuz sangatsekepo. Number 3 anamuza kunzi zoonetsero ma protest atha kulowerera nkupanga create condition ku opposition kuti boma alitaye, kuti kupanga overthrow kugwetsa boma lija bwinobwino limeneja chifukwa cha opposition. 1 ma protesters ankati mwakemo komanso mothandizana ndi Mossad
paja Mossad ndithu amathandizira ku Iran kuja mukamona mademo je makhala Mossad apereka ndalama chani against ma protesters kale muja ndana mziro ajina Mossad azakhala kale muja kupanga create condition ndoti amache mpaka na kugwetsa boma. Number 4 chimene amalonjeza namuzire ma Kurdish fighters timakama za Kurdish aja amene aku Iraq akuti atha kuwoloka Iraq ndikupita mu Iran kenako ndithu ndikuyamba kupangaso zinthu mina muchamoso. Remember kuti ma Kurdish have got a long history yogenzera ndi ma Israel ndi ma Americans. Ma Kurdish ndi anthu omwe aja amene Trump ankatumizira futi ankauza kuti alowe ankapangisa pa training ndi ma Kurdish amenacho. So anamuonetsa kuti ma Kurdish aja akatha kubwera ndi anthuso ngati achina Reza Pahlavi makamba aja amenaja amene wathira msuzi wa kujeni anaonesanga anthu angati amene kuti awawa ndi amene atha kutenga boma ndikumapitiliza chifukwa awawa mukudziwa kale amene wakhala kupita ku Israel chenchani mwakangati makute. So Trump anati sounds so good to me. Akuti Trump anayankha kuti zikundimvekera bwino. Ma 4 points anapereka Netanyahu uja Trump anazati zikundimvekera bwino chabwino. Akuti ma American officials makamaka next day Netanyahu atapita sopano next day anthu aja panali CIA director Ratcliffe CIA director atakhala ndikuyang'ana kupanga assessment, right, intelligence assessment kuona kuti nkhani chayi kuti banje iyeyo anzankha kuno kuti zonse zimene ankha Netanyahu ndi farcical kusinza kuti sewelo komano losabeba zimene ankha Netanyahu ndi sewelo it's bad comedy so loipa kwambiri. Amero director wa CIA Marco Rubio Secretary of State anatija anatamva zimenezi anzankha kuti zimene makamba nkuluja ndi za bullshit BS nchicho wakati ngana kuti chani kumano is just mbwerera mbwerera zopanda pake zau chidzete zau siru zimene zichazo mamankhani yawo zicha chabwino. General Kane joint shifts to Trump. General Kane, I think anakamba kuza Daniel Kane, Daniel Kane anakamba kuno kuti in my experience iyi ndi standard procedure, iyi ni ndondomeko ndithu standard komano for the Israelis iyi magwira ntchito kwa Israel. So it doesn't mean kuti ngati chingagwira ntchito kwa Israel ndi kuti kwa America sigwira ntchito komana ngoti zizi ndi standard procedure ya Israel. Chabwino, JD Vance, Vice President wa dziko la America, anayankhula kunena kuti I think this is a bad idea. Iyi chiganizo choyipara mupanga banja bwana, but koma ngati mukufuna kuti muchite akuti I will support it, ndi kusupportana anayankhula choncho. So after mtakuona zozizi panali mixed reactions komano kwaukulu kwake makamaka anthu ambiri ana fundo za Netanyahu sana zigwirise ntchito sana zisupport kwenikweni chifukwa amadziwa kale fa intelligence inauza kale kuti akulu Irani mukuti mopheka choncho. No, actually mukurani mukunama. So pamene
nkhondo imayambika kuchoka pa 11 February kufika pa 28 mpaka nkhondo imayambika ya izi ndizi mafuta okwera. Tikunena pano, okay, tikunena pano ma protesters aja sanapange topo sana mache kuti boma lichoke. I mean chilichonse chimene amanena Netanyahu, chilichonse chimene Netanyahu amanena ukafika lero, right, ukafika date ya lero, ukafika kuti 2 months now at miezi iwiri panalibe chimene chinatheka. One amati ma ballistic missiles alanyenyedwa mwa weeks adakalipo. Number 2 amati boma ligwa lilipo. Amati ma protesters ajina amacha kuti boma lichoke sana mache. Amati ma Kurdish acha uchoka kwacha abwera sana abwere. So now what? Now what? Palibe. You understand? So anapangana nesichoncho. Taiza mbili ife timakonda kubweza mawu okhudzana ndi ma objectives kuti zolinga makamaka zimene America inkapitula ku Iran ndizichani, right? Kuti zolinga zatheka. Usatiuze cholinga chimene simunanenere. Like for example, nkhani yomwe inakhala kuti ndiya straightforward inatheka sibweza pakubwera mafuso ambiri. Secretary of Department of War mkulu amaja Pete Hegseth anafunsidwanso ku parliament kuti pamene amafuna ndalama zina zoonjezera pa nkhondoyi anafunsidwa funso, akulu, are you telling me kuti inuyo taononga ndalama zingati? Almost 50 billion yaonongedwa pa nkhondo imeneyi. Ananawuzidwa akulu, chilichonse chili manja mwa Iran. Strait of Hormuz ili manja mwawo, right? Zida zili manja mwawo. Mukakamba za uranium ali manja mwawo. Mukakamba za boma ali manja mwawo. Amen, makarani. Yayi, ifyo tamenya kwambiri, tamenya kwambiri. Yes, tabona mwamenya. Okay. Yes, let's disagree to disagree. Okay? Mwamenya. Mwapolisi zibadala, mwapana, mwabridge. Okay? Then now what? I got it. So we fired years worth of munitions. And it is clear that these are being expended to try to achieve some objectives. That was the plan. But, Mr. Secretary, this war is stuck. The Strait of Hormuz is closed. The Iranian regime is in place. The nuclear material still in their hands. Americans are being crushed by higher costs. And it's not clear to them at all what the goal of this war is. So, I've got about a minute. And I want to go to another topic. Zatheka zemapitlazo. Chiyo shimakhani cholinga. Cholinga zatheka. Zero wamakutucha. That's it. So mangofana tiunikizane zimene author mlembi wa buku la Reshtat Poatat wayankhula pa nkhani imeneyi kuti chinachitika ndi chimakamaka. Netanyahu atabwera nkuauza Trump kuti zinthu folo zimenezi zichitika mpaka pano miyezi iwiri. So guys, thank you so much.